Ze manúic morotfuain loi zuz zaibou, nattafuain loi zuz zaibou, nizor bibiyaindór loiyóre, ze zagattú Allah milto hoiyé, é zagattú no miliyóre, bacca óde zagattú no miliyóre, faihánar zagattú milamil goríbou, manúic inor duniyar sáza. Allar nobi Muhammadur Rosule boyan gorér. Tirmizi, hádis nombor 1450. Abu Dawud, hádis nombor 4462. Ibni Majah, hádis nombor 2561. Allar nobi formar, Ibni Abbas rodiyallahu anhur rowayat. Rosule formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط. Hóde ze honó uggwá maincé Lot fo, hare, en hodún zodi manúic Lot fo, ze maincé يعمل عمل قوم لوط, ziín niki Lut alaihissalatu wassalamor koume goijjé de endilla ham zodi goré de zodi Lot fo. Lut alaihissalatu wassalamor koume ki goijjé? Nizor bibiyaindór loiyóre ze hestanottún milto hoiyé, cántir zaga, bacca óde zaga, híanottú no miliyóre faihánar zagattú milé, morotfuain loi zuri giyé, hóde héndilla zodi tuáñra duniyar mazé Lot fo de ói tákile, فاقتلوا الفاعل والمفعول. Ekzonoré kotol goríba de no. Duní zonoré kotol gorí félo. Abar yían mazé surot asé. Duní zonoré kiyá kotol goitté hoór? Ze honó uggwá nattafua loiyóre uggwá morotfua loi milamil goijjé, tóile nattafua ibá bola zuri, ítar loi íte rozamondir sáte ki goijjé diya? Íte ar uggwá fuar loiyóre hóraf ham goijjé de. Tóile ze honó uggwá morotfua razi óiyore, ekzon loi ekzon loiyóre endilla bura ham goríbou, héndilla morotfua duníyare Islamor córiyot óile kotol gorí félon. Hodorot Abu Bokor, Hodorot Ali rodiyallahu anh, Hodorot Umar rodiyallahu taala anh, tarár faisala kotol ódde no. Zendilla asmanottú Allah taala taráre oinor batac diyóre, oinor zot diyóre, endilla fattór diyóre mari félaiyé, hóde ítararé yó endilla duniyar mazé ekkuwar zali félon hoiyé de, ar noóile oinor azab duniyar mazé honó foranir jinísoré dito hoiyé de. Hodorot Abu Bokor edde Umaror, Hodorot Ali rodiyallahu taala anh, ítarar faisala accíl de, oin diyóre ekkuwar fura di félon de hare, ze morotfuain de, morotfuain loi milamil goríbou, morotfuain loi nattafua loi zuz zaibou, héndilla nizottú beçi tákiyóre, nizor bibir asól ziyán niki zaga asé, bacca óde zaga asé, yíanoré bad diyóre, faihánar zagattú milamil goríbou, hítarar sáza duní zonoré mari félon. Tóile maiyafua to zodi kúciye no de ói tákile, maiyafuaré zodi bola zuri zodi nizor zaga ziyán asé yíanottú no miliyóre, faihánar zagattú milé de ói tákile, maiyafua naraz de ói tákile, maiyafuar uore sáza no óibou. Kiyólla? Maiyafua kúciye giyé de no. Nizor zamai no farer bole, hole, honó mikká no farer, keéngorí bábe nizor beça hísabe nizam mari táikke de ói tákile, hé surotor mazé maiyafuar uore sáza nái. Zodi maiyafuaye zodi iccákito razi óiyore, Yurofot dóil, maiyafuain morotfuain, kuñi zuz zafan zodi beça beçi duní zon zodi endilla faihánar zagattú zuri giyé de ói tákile, maiyafuaré kotol, morotfuaré kotol, Islam córiyotor faisala. Ó bazi ól, ó juwan ól, smartphone loiyóre tuáñra, añára ki gorír? Smartphone loiyóre, mane ze, Yurobor kutta kuñuror ziín niki film ól asé, foto ól asé, picture ól asé, nizor 10 bosóijja, 11 bosóijja, 12 bosóijja báiyain asé dé, iínor smartphone loi fai diyó, iín smartphone sai saiyóre ham iín gorér diya. Iín zettót mazé dhoóñr óiye, biya laikké no óite biya gorér, zettót mazé biya goríyóre, íte ar ki no gorér, ziyántun cánti hásil gorá foré yíantun no gorér, íte cánti hontú hásil gorér? Yurobor film sai, iín saiyóre óde Yurobor kutta kuñure zendilla gorér, íte duniyar mazé nizor uggwá halal bibi, jayez bibi, ze bibir loi milamil gorón, ze bibir loiyóre nizor cahwat fura gorón, Islamor mazé ebadot hoiyé, Islamor mazé sowab hoiyé, héndilla ebadotore bad diyóre, faihánar zagattú milamil gorér. Nauzubillahi min zalik, astagfirullah. Al iyazu billah, Allah taala añárar hefazot gorouk, héndilla bura ham ókkol gorér. Tóile bái mor muhtaram buzurg dustó, aijja añí onoráre húsusan hás gorí nosíha goijjum dé, ó bazi ól, zedún niki biya goijjó dé, húsusan hás gorí juwan báiyain ól asó, Islam córiyotor mazé sabdan, beci dhoóñr guná Islam córiyotor mazé, héttor guná duniyar mazé ar nái. Cirik bade. Ziínoré Allah tabarak wa taala zominor uore mikká tuliyóre, zomin cóh ekkuare dase naddiya gorai diyóre, héçe óttun uinor zot diyóre, fattór loiyóre Allah taala azab diyé, héndilla ekkán azab duniyar mazé, ei koum iínoré duniyar sáza óile kotol bóle, mari félon ekkuare hoódde ze, héndilla ham iínottún añára dure tákiyum, añárar Allah tabarak wa taala nizor bibiyain diyé cánti hásil goríbolla, Allah taala ze zagattú cánti hásil goittó hoiyé, hé zagattú cánti hásil goijjum. Oinno dusra tesra zagattún, Yurobor dóil, oinno oinno hóraf decor dóil, endilla dase añára Islam somajor mazé ham iín no goijjum. Beci dhoóñr guná, Allaye Kuranor mazé special Allah taala dase ki gótona iínoré beci tofsilor sáte boyan goijjé, jumar cómoi muktasar hísabe lamba no gorír. Allah mui onorá fottek zonoré húsusan endilla bodfeili bura ham, yíanottú nize yó basi, nizor fura somajor mazé keéne basibó, yíanor mehénnot, yíanor fikir, yíanor ekkán fottek báiyaindóre zanai diyóre, fottek zone endilla hamottún basibólla Allah taala toufik ata formóuk. Húsusan hás gorí fordanocin maa boinain ól, onoráre abar hoóir akérottún, ze honó kiyólloi nizor cámiye endilla zodi ham goittó sa, onorá yíanor mazé razi no óiba, yíanot fotibad goríba, yían tuñí zodi ibár loi no faror, tuáñr baforé hoiba, no faror, Hóor hóorire hoi diba, yar bade no faror, somazik babe somazore zanaiba, yar bade no faror, kut hasarir maze ere special one ki diba, insaf diba, kut hasarir maze ere adalotor maze iyanor mamla goriba. Zodi mamla no goro, kiyamotor maze mane maiyafua iba gunagar óibo, maiyafua iba sobse bodkar óibo, maiyafua iba. Tóile onottún onor etaat gora foredde, onor zamair córiyotor bútore zodi tuáñlla kaijjokorom goródde gile, tuáñlla ere solafira goródde gile, ar noóile tuáñttu tuáñr cámir hotá.